จงคือตัวดาผิงยวายนอกกันยรงจอยจงไม่พงยืนดอมลงมอที่ชัวสัวตูยอลิจาเมดนอลกุยยอยาดานนังไหจอยังจงคือตัวดาผิงยวายอวดจองชายเคิงเกาลีเอยลินดาอีจงพงยืนจีลุเชนโมละไปชิจามุมลงเชกุยยมัวราสืบซังดานนังดาผิงยวายเดนอท่าละมุตรงลิจายอดโตช่างปวดท้องอู้เจ็บจมูกอีตัวท้องเหล่าลุ่มไปวันจงคือมาเย็นจงคือนอยอดอีตัวหนึ่งเหล่าอัวเมื่อนุยงท่าจ่าลินดาวจีเจ้ามุดดอกจีเจ้าอีส่งดาวเจียนจงคือมาตื้นมัวอัดจืดตุยาเทียอีจืดใช้วาวเหล่านั่นเจียนจงคือเทียนจงคือตัววาวว่ายาหัวสังจวนอก็ยิ่งมีใจตู้ก็จะชื่อยอมุไลฮะรงเจนยอดโตลุเจนยงอวงก็มุไลฮะรงเดิมมาอย่าลุเจนตุนาว่าล้อนาฮะรงจงดีซื้อจะเจอนู้มาก็เทลิปอนู้ต่อซื้อฝั่งโตเจนยอดโตยาโตเชียลุเจนปวดท้องอุ่นเดิมเจียลุเจนตุนามาจงดีฮะน่าชอบก็สีปอหัวจีซื้อนะเจนจงคือเทียนจงคือตัวว่าวล้อก็จะมุ่งไล่หาร้องจะจ่อยลูกหาร้องเจี๋ยยอดจะหาลูกหาร้องละมาเจียนจวนจ่าจะจ้องกันก็เจนก็จะมุ่งปอกอีลูกปงลูกปงละมาจะลิงก็มุ่งใช้มาหมดเป๊ะจอกาไอจอดเจียละมุ่งหาตัวลูกปงละมาหมดเป๊ะจอกาหน่อยนะอีจอยอดจะชานุตัวมาจะละมาอยากกันซื้องก็ซื้อหัวเจ้าว่าย่อโตชานุปองมายอกกาหมอลือละมุดโตเกาบวชเตไดเตนอหัวอีเจ้าเอยหล่อโตชาปวดจักอาโตชาจงว่าเล่าป้อเป็นจงคือหรือจอละมูมาชาโนมาหล่อตีจอดตื้อกุละมูหัวย่อโตลุปองนอซื้อนอเนอเจนจงคือเทียนจงคือตูวองก็จะมูปอลุปองนอโลเจงก็จะมัวเช่าจุดจ้าตัวสาวอีจ้อยนตงอวชียท่าจ่าลินดาอีลู่เจเดนอเจทงก็มัวจุดจ้าตัวอีลู่หน่อยเจดอดีอีลู่เล่าตัวสาวจันตงอวชียท่าจ่าลีอีลู่จุดเจนอเจลู่เล่านั่นมันก็ว่าจงกงก็อ่านจาวเทียจงก็จันจ่าซื้อเจนจงคืนก็ลู่เจเล่าแล้วยังก็ลู่เล่าวันก็อวขัดเชื่อปงนั่นมาอย่าอิลูวังก็สอนตรงร้องบ่งก็อิลูก็บัวตัวสาวลีหลักนั่นนะวิญญาตลู่เตะเข่าเท้าอู่ลู่ใจยงเท้าอู่เดิมมาหาร้องหาจัวได้จ่อล้อตาจ่อหมดได้หมดจ่อหมดเตะเจ็บเพจจิ้งหยองโตจานโตยาเจอยู่มูไล่หาร้องมาเยอะจัวลู่เท้าปือก็ร้องซื้อมาเทลิเต้าลัวเจ็ดทอนสองครึ่งก็ว่าจะจัวเต้าลู่เท้าหน้าตันทอเจเงินเจมุตัวเกี่ยสาวนั่นนะเจนจงคืนเจียเกียชาเปกอุ่นตงว่าจันตงลูกเอาปงเดอร์ว่าจะเสียอีลูมิหยวนยอดจงจิงก่อนท่าเจเตนอลักมันย่อไปลูหยวนบอดจงเปย์มันจงคืนก่อนเจียมันจีให้เตยหมดจอเตยย่อไปเทียตัวใหม่จันตัวสาวลูเจเล่าสาวเลยย่อจันตัวเงือลูเธอปื้อสาวเจนจงคืนเทียนจงคืนตัววังเงือจักรังกีจุดจ้อละมุเลียจุดจ้อต่อยจอมหมูซงจินเจล่วงก่อนจะได้เตยเตนอเจก็มัวเจ้าละมุดสอดจวดโตอีท่าจ่าวังก็มัวป่าจวนยิงก็รู้เรื่องเดือดตันทอเจก็จะก้าละมุดจอกเกตโตสาวตู่จอตีเปลี่ยนจอลีก็หอตาอีก้าลอยยังสิเจจงตู่จวนหลังตาน่ะเนอะมายอดโตรู้ใจยงตาเจยังจิตโตมัวตั้งเต่าลีจังเต่าโจซื้อเจทอมอนตู่ก็มากระกายลีที่เจยืนจงคืนก็มุดจอกเจอีเปลี่ยดอจัวขอตือเทียไก่ลีตัวเจ็บปอดูหลูดูหลูขอตือเจ็บตัวซื้อหน่อยนะวิ่งยัดจอลุใจยงตาหมัดจิตเต่ามาตั้งเต่าเจ็บแล้วก็เต่าโจ๊กเจ็บเตะเชียปอดเจ็บเชียยจิหล่อแล้วเจ็บก็ตัวเมาซึ่งตาดอขอตือเจ็บปอดีจีรัวจีรัวขอตือเจ็บจอพอจอขอนเต่าซื้อหน่อยนะยัดจอช่างเต่าอุ่นเต่าหายาก็อยู่เต่าเตี้ยจอมบงเตี้ยตั้งจออาเตนอเจ็บจันจีเจียหล่อเจ็บก็จิตเอาตัวเทียเจจิหล่อหลับจึงก็ยังจิตต่อลิงก็ย้อนจงตีซื้อจึงย้อนจงมองยืนต่อก็ตัวจะอีตาหมอจึงก็กูตัวโตอ้อตุลมาลือล้อล้อตาจอเทียงก็ตัวโตอีตู่ตึงบัวเตล้อตาจอเลย
chị căn đồ ta kiến đó cũng chỉ mua chỉ chữ sĩ trên dòng khứ thia dòng khứ tụ vào ông gạo chợ mua cho ngay chia nó cho là một quả chữ chúa tới lúc chuẩn dài trên cái dòng mắc khá tan trò chị nhớ cho mong tạo trên dòng khứ chợ hay trong dòng khứ tụ vào hay tiề gỡ cụ tông cái anh tàu là gỡ o lăng sư trả trị chị ta trên cái tứ bỏ lúc bóng li nó là chị cá lẹ lúc chạy nó là chạy tôi nà thia chị rõ là chị trả chia cho chị cho lò thiết trả anh chị tê thơ nó lưng dở li nó chị trả anh chị tê chia chẳng chị chia chỉ lò lợ cho ứng mỗi chọn gai nó khá cho chúa mà nó ý mòn gì có dân có khóa cho ta kỳ ưu trì mù chế em mù mò bùa giờ cho chán tu nó mà li hay đi lâu lâu ế bế sở đầu trả cá tua nó chị dòng khứ thiên dòng khứ tù vọng ngỡ chợ mỗi chọn gai nó khá trên cái mốc kha ta chạy thầu no mang gỡ là một quả chế nhỏ trâu ý sát trong trọc bút sáng đầu no lợ gỡ chịu quả dê trong đầu lúc bóng đó lợ nó nói vì hay tìa giờ có quả dê trong trọ chế trả anh chị trường xe thế phòng tê chia chế chia chăng chế chia chỉ lò chế lửa rau dù tua chế hạt chỉ tàu tua lợ trên dòng khứ gỡ là quả tới lúc nhỏ chế phân xua đó đi sáng đầu no chế thầu no chế gỡ nhỏ cho ý trả dù trong đu lô nằm mò tan trò sư chế quả chà dòng khứ tù vào chợ mua ít để tận bộ tế cho là một chì trừ cá tròn ra nó nơi chế thầu nó mà dòng khứ cho trâu rồi chèn dòng khứ chợ bự lợ chèn dòng khứ yang bự bộ thầu luôn hú liếp lý tìm bông đu chế tức tròn đu dòng khứ yên chỉ tàu sợ đi chế dòng khứ tù vào chỉ bao lô chế chợ mua để tận bộ tế cho là một chì chế trừ cú nhé trừ cá tròn ra chế và trong dòng khứ thật xa trên dòng khứ mà lý sợ là tiền vào do có đã trì nó chỉ vốn dòng khứ tu vào mà tiền giấy của chi tận một tế sư nó trên dòng khứ là cũng chỉ do các chẳng phát do hay tiền nhót trả in gì do mua đa là những mua tên đa thì như vậy thì chưa phải lò lì nào nữa trên cái mua đại tận một tên đỡ chỉ cho cho nó tan thò rồi mò sư chỉ gấu nhục hóa bừng chia do tôi chỉ tàu châu do dòng khương gỡ ôm mẹ dì tu chẳng thật thả lù sư chế ua chả chẳng nó chua lo rủ li lần ta nó nè nó chuông bận từ rong cầu li du yu lo nan ta chuông bận từ cầm lông màn trên tông yên đó dì rùa hò cầm lông mà tên mì blong xong blong tông mà yên đó phi phu phi phu phi phu hò cho chua nó mà con nó mà thổng tê mà nó bở bó sổng trên tông sư nó nè cho chua nó có nó bảo bim bơ bim bơ bim bơ phi phu phi phu bơ sổng trình tông y bia trên đó kỳ dù kỳ dù kỳ dù kỳ dù chị cho chùa nó bảo tiền cầu họ á lợn ta nó nơ bảo trong khương gỡ tiếc họ chú mà chỉ tờ gia lia vò họ và trâu trâu mà gia đỡ vò trâu trâu nọ sư chị ô thầu chùa lo rủ đi nọ lô trên dòng khương gỡ ý mẹ dì tu chỉ bỏ cái yếu lì chà lì lở lâu vì chùa lo chỉ dòng lì chùa lo yếu lò na hò chùa lo trên cái nhạc tùa tàu hay tìa yếu chủ yếu một đá phí nhú hoài sư sư lìn ta trên thầu nó chùa lo chào trên cái chân nó ý lưu xua mà rờ chọn trình tông rờ cỏ chùa thia rờ chọn trình tông khí bó bể lạc trong lò mù nó nơ chế thòng gần nó giờ chọn trình tông giờ còn chua thế chọn trình tông qua điểm ple thế chọn chỉ khi bộ bể trong lòng mù mà gỡ tuôn ra chế phăng xua nằm lòng mà cây yên nó chọn trình tông mà lón chín chuôn chín chuôn chín chuôn bồng gầu li y lú chế lọ ấy lúa tê khâu tê hạ bắt đầu ấy con nón đón kinh khang chín chuôn họ cầm lòng mà chọn trình tông mà yên đó di ruột bồng gầu li ý tu phân sư ấy giờ chọn trình tông số nọ là mù linh ta nó nữa chỉ giờ là một chiếc tiệt trâu tròn tông chỉ có điểm play nhắn tận cái cầu chế phăng xuân đó lần ta chiếc tiệt trâu sầu luôn trình tông sầu li lợt chỉ giờ tí bây giờ li có nó thấy bờ mòn tờ sư chỉ quá chả gỡ chờ nó rong cầu cho tính năng hoàn trình tông ấy ngày sầu tông là một ấy cho plát chỉ tông là một ấy đó giờ sau là một chế chân cầu đó ca nó sống cái lúc cầu chế phăng xua ôn nữa cho anh chim long quy về chế cho cái chân nó đa hoàn cái lúc chế phăng xua là lúc chân tôi na thế chế chạy trả lo na nhẹ nhẹ chế là vào chế gần yên qua lúc chế phăng xua khó cơn cầu đi thiên nó nữa mang cái yên nó lúc xua đó giờ cho chân tông thì chân tông sau là một đó chua tiếp theo tôi sống cái lúc cầu chế đi lần ta chế thầu non cái chân nó khi phơ phơ sau cầu chế phăng xua sau tuần ta nó lại
chị thôi nó phải phó lên đầu ta chị gỡ lại những chỗ từ lo chỗ họ nó thì chị yên là lú chị và vò lì chị ơi cha giống cứ nhìn chị à ơi cha phơ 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 ơi à sổ ô chế sổ không kể lúc khó nó gọi lên từ phơ sổ tua không kể lúc khó luôn gọi lúc tua khách tăng lên đà nó lại ta sĩ dân chỉ bỏ mỗi giả đã chỉ lì chế thầu phơ tô lúc khó không lưu luôn gọi lúc tua khách tăng sổ ô chế hơn số sổ tua xứ chế dòng khương dìa mà mọi ý tù đua dòng cầu đi cho đua năng ế thầu chán tù dễ yếu bỏ yếu tù đua nữa trong tiên tì phía sổ lúc họ sổ lo kênh bọn cầu dòng khứ tù vô lý lần đà nữa bọn cầu dòng khứ tù vô kênh dòng khứ tù vô chí lý vô nhọc bọn tử chí chí lý hoa lăng hoa chẳng chí quân trung trên tử lô chí tù đua dùng dòng tử chí lý trong tiên bọn cầu chí mò dòng khứ tù vô kênh dòng khứ chí bỏ cái yếu quả lý trả lý trên sông cứ theo lịch trận cầu tàu ít tàu từ tàu và chết chia hoặc chú là một tên trừ trâu sông cứ tù vào theo tù đoan sông cho trâu đỡ chết và trâu tù đoan sông đỡ sớ chẳng khí à lợn nữa nè trên sông cứ tù vào chỉ linh trọ chẳng đỡ trên sông cứ muốn chẳng sai nào ô sông cứ tù vào thứ to là tù đa pì như vậy nó tư là một món mỏ tỏ lợn nữa nè màn tờ lu cho bà mà tỏ bao lu khó còn bồng cầu lý cho tỏ ta ta sĩ nhân chỉ do chọn nó nè nhân do tụ đoan trong là do tiền tụ đáp hình như vậy để tỏ ta chế tụ võ chế lý tụ khó nó lý là tụ tí tụ sợ sợ hòn trả chế chế linh ta nó nè trên trong khứ chai lô trên trong khứ chế linh thong gò phò chế chế lý tụ ý phò lực ca lực tụ đoan trong lực ca rồi bộ tỏ hạt khấu lực sư chế nhân chỉ trâu lý chế thầu non trong khứ chỉ bỏ ca ua lý trả lý lô nhỏ tỏ hạ dụng chỉ trồng đu trồng tên tỷ thiê trên sông khứ sợ muốn sông khứ ý đại nhọc bà cho là một vòn sông khứ tù vào chia trong lần đu chú chỉ chuột tờ lo trầu hạ chú sinh ta chỉ thầu non sông khứ rầu tí bó tỏa trở phỏ tỷ lửa lần trâu trâu nò lợi sư hoặc một chủ lệ mộng gầu cho phật tử lợi sư nọ nâng trên sông khứ rầu y plia hoa chả chua lo rù đùa lợi thiên ta mà con non chó chua nó mà trả non lợ mà ô tô chó trên tông luôn chăm ba luôn chê bua tê non mà xin chương cho cái tê lý lợn ta nó nơ họ ô tô chó chê khâu trên tông ô luôn chăm ba tê tàu tê non mà bông chinh chua bông chinh kha họ chuồn lợ cho trên tông luôn cổ chăm ba tê non mà chua thế xin chư tầng hình pha đã kinh qua lý lợn ta chê ô chua lo tì ô lo lô trên tông cứ chỉ bỏ cái ô lý chả trên sông khứ mà lý xa rõ tả chân hậu ư na rong gồm mọc của gió khóa thiết. Trên sông khứ mà lý xa kia hậu na nà hà hà rong khó hà tiền sông khứ. Tụ bò niên tị tạo ư na của gió khóa cho hậu lưu nhu na ua cho nà tìm đi ế dù mù châm lê lưu nhu na sẽ đó. Trên sông khứ thì lý chúa kia tạo ý tê lo trở cho là một bò trần cho hậu khó chú chê tơ bì bê hò. Trừ của gió lớn dìa ua trôn sông khứ lo cha của mơ chế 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 thầu bó chẳng tế của gió khuôn đạo cho hộ khả chú sư chế trường giá thông bảo lưu hạ rộng đạo sư chế mì nà mì nông mì liếm mì chua ra dì hò hòa lò chả khí khí khó chế chờ bố bệ tế cổ trong cổ hạ tùa chế tí bền đạo sư chẳng nó y lưu xua chả rộng chó bố bệ trong tùa lòng đà nó nâu lúc xuân đợt xả rong cầu lì hạt tiền chăn ta, ta xin mà chạy vô một chăn cho đảm bảo lì. Chỉ lúc xuân đợt xả tàu sư chị, ít bia rò sư chị, dùng cứ đặt bỏ kiệt tệ của gió thì ở đâu có chú chị. Và chả lúc xuân đợt họ chỉ hạt xả bơ bể trong tua lợn nữa nè. Sau khi xả bể ổ chế tua lợn ta nó lại. Trên sông khứ mà lý tê lông cho bè cầu chế nha bỏ dì bè bè chế tờ bè tờ tờ chế là mù chế ua chạy do tê tù bò thấu lâu do chó ua lâu in tra năng lìn sông khứ lửa thiên thà chế ngà trở y tra bỏ mông thiết khỏa y lưu nhuồn na hòn tông y lưu nhuồn khẩu mọ mông chế tít tù tờ lia sư thiên thà chỉ xìa trịa lì chế xạ khúc khê bè cầu chế bè lò chế là mù sở kiên đặc ác hóa chú chế bùa trở tra nếp bỏ chế trở thật xa chế hai trôn dòng khứ tỏa kiên dòng khứ lũng bền ta nè nè dòng khứ có lỡ có gió là chạy dòng một trực phê tam bầu lì ô tô cụ nhó trị tàu bư trị tàu lì cụ thế lì sở là xùa xe dòng lăng tư nè ô chạy dòng có xa kiên dòng khứ trở hai trô tù đa bình như vậy tờ hai tìa
เอ้ก็ยอลังตื่นเบอร์วันลิจาจงตุ้งตีลีนอเอ้ก็หอตัวฉุนเด็กก็เจตัวดับผิวหวานดอที่ลิตตเต้โดนจงคือเดียโอ้กูตัวมุลไลหาจงเทียแต่สิกูปือเป็ดทั้งเป็ดต่อไปซื้อมาพอตาก็ตัวอิดพอมากูตื่นนอเตียตาสิกูซาเตียจ่าอินจียาเนตัวโกตัวม้าเลยตัวเจียมันดูซื้อเจยลินตาคูอัตมิญัวแล้วยับเปเอเปเนลกว่าซอชุจื้อกว่าซอเจฉะเท่าเลยเจกูเทลชัวเชยอลังตือเนาะนะเจกูอัตมิญัวยับไปเชอละเอกูละมุเซาก็ซื้อเจนซงคือจะฮะเตโอยามอลิกอนเจละมุรอของเนาะอึมาทะเจตูดาพิญัวอินตาจิลีละมุรอเกียนตังซงคือตูวอชากะตออีชานตอเจนซงคือรอชาตอฮอตูดาพิญัวเจรอชาตอนอฮอตูวอเจตัวติดตุนจอดไอจอดหงุนจ้าเจนต้องคือมาได้เนี่ยปะวอจอดละซื้อเจตเอานอตูด้าผิวหวานต่อเทลีนุ่งสงคือไอเดียยอดลังตือว่าจะปืนเดินนอนเจนสงคือเทลีเตะจอดตูด้าผิวหวานไอเดียโอ้ตือยอดกูตูวอซื้อจะจอดยอดไอเนื้อจังปืนละไอกูจีกว่าจ้าเจียมอกว่าจ้ากี้เจียตะกี้เทลีเต่าตัวว่าชายซื้อเจตูด้าผิววานเดือดเจอหายโดนสงคือเดียโอ้ก็ตูวอตือจีปืนซะตัวละยาตัวละเจก็จีสาลิจาเจกูมอจกูละป้อกูจะมุนจัวเจอละป้อนอจงสงคืนตาหนอไหลเจนสงคืนเจอหายจกตุ้ดาผิวหวานเดียโอ้ไปตีนังเสไปฉีนองไก่นังไหลไปตีนังเสไปนองไก่เจียหาสงเจียนดวนจาเตเจียว่าอยู่ตู้เขาเร่เขารอสไลว่าจ่าก็ยังมุนนอตีนังมากจิตตุ้ดาผิวหวานเดียโอ้ไปหอนังนอมาไปนองไก่นังหอไปรู้จอมาอยากจะนั่งอวดตัวเลยเจไปยังมัวจังไก่จะหมวนนอเลยอ๋อสงคือเจกับจิ้งมัวก็ตูวอลเจ้ากูจะหมวนนอเสือเจเท่านอนสงคือเท่าโตละมาเตชีวันเด็กก็อยากเจ้ากูตูวอลมูมาอือหอบเอาไปกาเลยยังจอก็มาลิจ้ามูหน่อยเลยเจตูด้าผิววายดอเจอหายจนสงคือเท่าโตละมาหอบเลยยังซึ่งมาชิมัวตั้งมังเลียยาลินตาเจก็มัวหลอยยังมัวยังกาเนี่ยขอตื่นเจทาวหล่ออือหาวซื้อเตียกุ้งขี่ก็เลยหลับเจนสงคือเทลิมวนสงคือจับพอจีโจลุนจีพอจีโจตุดาผิวไหวนอกขอนเจ้าเนาะนะเจตุดาผิวไหวบวงเก่าลู่หาวพอซื้อเจนสงคือเต้เก่าไอเจนจับปุ้งวันหนึ่งชอบปลาโอเนียซื้อเจตุดาผิวไหวนอกฉาฉาซื้อเนาะนะเจนตีโตติจอชัยเยาะหลอสินตาวิญญาณจอชังตอมายังจิตตอจังชัวชัวตัวลีเนาะจังมัวจอชัยเยาะว่าจะนี่เยาะเท่าเชยว่าป้อทออูเป็นมงจิชันยาลาเต้ละมวยกาชันยาลาเต้เดอละมูซื้อเนาะเนอเจตเอานอเจว่าจ่าตุดาผิววันเดอฉะฉะตอจอชัยเยาะหลอจงเดอเตสินตาเจโอว่าจ่าก็ไกลยังหน่อยมกาตามเปาลียาก้ามเปาเนาะปอชัวละยาชัวเนาะเดออีกานสีช่อเจนจงคือสาจอโอ้ตัวนอมาจียอนั่งเตี้ยๆนะตัวนอมายัดด้านตาไปตีนั่งมายัดสัวพอตัวเลยนอมายัดจุดตัวที่หลอนชาซื้อว่าจ่าตัวนอยังมือหังตามเปล่าลิจิคือเกียเจนจงคือเทลิจวกเกียตัวอ้อไปรู้อาว่าจะอาว่าดุนดุนหน้าไอ้นงเจอท่าจังตัวก็ละมุนเจอเกียจะหอบพอเจนที่นอเจนจงคือจียอมัดจีจุดตัวด้าผิววันเด็กคนเจ้าเล่านะนะจงคือมัดจังก็จีเกียจตัวดับผิววายเดาลูปอนเจคอนเจนตาจะตีพอจวนตัวดับผิววายฟังหลองงจงตัวสัตต์ต่อเสือจังหลอเจนชอเจทอเจนชอต่อเฮาสิเจจอดชายเยียเท่าเชเจรังเชอต่อคอนเจหลอสุดตาเทียรู้เจนจงคือสาจาตาจังตัวดับผิววายเนาะย้อมหังตามเปลี่ยนนอลีวลีจาละจีวจาลีเจนจงคือเทลิสาสาตอนอเตเหล่าเปียกังกึเปียด้านนั่งเกจงคือเทลิมามาเนี่ยมันจงคือจัดเตียจะละมุจีจะหกขาจูเจถอนจงคือมอจับเตียจะละมุจีจะหกขาจูอีเปลี่ยจอจัดเตียจีเลียปลงวะจนใจเลี้ยหลอดเติมมดหลอดจัดเตียเลียปลงหลุลูเจถอนนอเจนจงคือเทหายตกตูดับผิววันเดียงอ๋อไกยังปวดตามากาเทียหล่อเฮาสีเนอะแต่สีกูเจ้าดีเลียนอมากาชาเปลือยลูอยากเตี้ยก้อนนอกกูเจ้าดีเลียนอเลยมาก้อนย้อนจองต้นเทียกูซื้อเตี้ยนอไรเจ
chế thầu nó trên giống khứ thế li một tí câu trâu tù đá phỉ như vậy tớ cá cho bà chế ua trâu tù đá phỉ như vậy tớ qua quần nữ xuống khoan phòng bổng câu cho mong bùi có mất nó cho bà tớ cho bán trả hạ rộng lý lợi nó nữ mà quan trò chín trò lô thọ có qua một cho trò bán trả cứ hà mà có nhó bệnh nằm lòng mà bổng câu lúc hạ rộng đá mạng bọn cậu lưng thì trầm lâu trâu mà tơ pi bông pi bông pi bông đã to mà rồng cậu lúa hạ rồng đã mạnh trong ta cứ hàn trong ta lì lợ bọn cậu đi trên đầu kề cho bao nhiêu thọ cho bọn trả cứ hà lì lợ xứ nó nơ chết thầu nó luôn dòng khứ chạy thầu lợ trên dòng khứ chê lên thong cậu na chê tơ kia ít tê trâu cho trâu trong bông trong tơ tê xứ chê chê lên gặp họ chê kia lo mù lì lợ chê kia là một sự bờ cho buồn trả mong cho cô tê chị giống khứ mà ly kia là một tiền cầu rò chị ta tỏ tia tin nâng ta tỏ ba một tí rò rò chị một giòn rà rò trên giống khứ mà ly một khi nâng khi trả khi cứ khi ti chị lỡ sợ đời mà ly quan giống khứ lừa xí cho trả các tôi một mua tàu giống khứ tù vào chị thầu lỡ mua tàu giống khứ tù vào ta chị lỡ mà ly một trò buồn trả lúc cứ hạ quan giống khứ nó tù đáp như vậy để một quả bún đá to chỉ là một giòn à ô to tí tù luôn cầu cho đầy để lo lo in da cô chỉ tàu yo cho đầy bùa thế chỉ tàu yo cho đầy nàng thế nó nói luôn cầu đi cho đầy để lo lo lần ta nó nói mà tê tù hậu xia liệp plong cho liệp plong đi tê lò hai tia lô ở tù cầu mà đỡ bảo đạt thủ luôn chỉ cầu mà liệp chê liệp plong họ tí tu thọn dâu trợ rồng cầu li lú to hậu chỉ rồng cầu li lú to hồng bùa chỉ trơn ta hòn chư lon tiền cầu li chấm bùa thiên ta ta sĩ và trả tí tu lập loan chư rồng cầu chụp loan chư cha chấm bùa là rồng cầu li lú tông chư bùa là xứ nó nè mà còn gì nhà xứ ta chỉ ô lỡ mà li một mốt tu đáp thì như vậy non trắng muôn trắng lò sai rồi rồng chỉ đỡ cá cho bà cá bơi dân để trên sông cứ tiếng gầu trên dạ thôi rồi té cá bơi dân để tự thể trả trẻ lo cho trẻ uống mất lời liên liên khỏi chú thế chị uống đầu tê plau để cá bơi dân để chị cú nhét ta ngay xé ta nhưng lo chỉ tổn trả lì nó nè chị lỡ ý lần mà lại tao ý nhục khó mình chỉ cho là một chua sư mà nhớ rồi lúc chạy nhung tao sáu ở trà lỡ họ chỉ hả tiề mua ở tụ cầu đỡ kia cho là một sẽ bỏ rong bỏ hậu li tế lão hải chỉ gia linh ta là thiết trắc là một món giống khứ tu vào ế là một trong đặc chế nó cho là mùa đau khổ lạ mà gia linh ta ý trọng phong như sở đạo ra sự sang giống khứ tuột đa phỉ như vậy nó cứ giờ ý ra và trừ sự tao dòng trai cần cầu cho biết cho nè cho gì cho bỏ cho giờ sang bỏ thầu u vị hay tiề nhất đầu sang đó mà chẳng giờ ý lúc tế khảo của chỉ tao và mang lý niệm nút ta xin nó chỉ hạ rong lò chẳng lo lo đa chó lo chẳng lo lo ta giờ mà muốn lại hà rong hà chua mà yên chi đan chi chó jin tàu tràn tàu dạ ở sau trái cơn cầu lì ấy gia linh ta ra sự sang nó của cô mất hạ là một trò chè linh nó sư ý trọng phong như sao đời